Shalom ras mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria i ja pa pe kita ringan. Si bengketi ka sermon Moriata i bas minggu enda, si benaken dage sermonta alu ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 301 si endeken kari ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto. Tetap ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, si mada kegeluhen kami, si tetap denga mere gegeh kengasupen man kami, i bas mentasi wari-wari kegeluhen kami, i bas erbage-bage kecibal si manalanken kami. Kam kap gegeh kami arah katandu, si kentisik nari ate kami tole iorati kami, gelah mbages pengangkan kami kerna katandu, megegeh ka kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. KesahNdu si Badia si pengasup kami guna ngangkai ras ngantusisa, bage pe kemahenNdu, Kam si mbereken kepentarenndu kempak ia, gelah ngasup ia nuriken kerna kataNdu sentudu ras peratenNdu. Ngerana Kam Tuhan man kami kerina, kami enggo sikap begikenca. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Senina-senina Moria si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 2 Raja-Raja 22, menaken ayat 1 seh 2. Bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Josia, Raja Juda. Asum Josia jadi raja Juda, umurna 8 tahun. Irajaina kerajan Juda i Jerusalem nari 31 tahun dekahna. Gelar nandena Jedida, anak Adija i kuta Baskot nari. Josia ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, iikutkenna usihen si mehuli si ibahan ninina Raja Daud. Dingen sitik pe ia la nimpang i bas kerina undang-undang Dibata nari. Seh i jenda pengogen kata Dibata, mejuah-juah man banta kerina senina-senina Moria i ja pa pe kita ringan. Si jadi temanta i bas wari enda, anak si terpenalem i bas dahin Dibata. Jadi, dalam rangka anak si genduari si idah mulai kurang keaktifenna i bas gereja nina. Jadi, uga kari kita selaku orang tua, gelah banci ka si bangkitken semangat anakta jadi anak si terpenalem. E maka disinen contoh anak si terpenalem i bas ndahiken dahin Dibata, si idah ndai arah nats PA-nta, e me ka arah sekalak Josia. Adi si idah ndai Josia enda, umur 8 tahun denga enggo ipercayaken ia jadi raja kerajaan Juda. Janah adi si perdiateken memang kitab Raja-Raja enda, lit siklus si seri si rusur ituriken i bas kitab Raja-Raja enda. E me ka kai nina, iusihna perbahanen bapana, ilakokenna si jahat i adep-adepen Tuhan nina. E kam melala kari si idah siklus enda si terjadi i bas kitab Raja-Raja enda, i bas kerina raja-raja megati ilakoken. Tapi berbeda dengan Josia. Josia enda jadi raja umurna 8 tahun denga. Jadi banci ikataken umurna mendadak denga kal. Kelas 2 seh kelas 3 SD denga nge adi 8 tahun. Jadi i bas umurna si nguda denga kal, megati kal nge kita meraguken kapabilitasna ntah pe kemampuanna. E mampu nge ntah lang adi anak-anak denga ngate. Janah dianggap memang kurang berpengalaman. E maka megati kal kurang ibereken kesempaten ras kepercayan man bana. Tapi luar biasa, kalak Juda mereken kesempaten man Josia. Berarti lit keyakinen kalak Juda enda, ya, maka Josia ini ada kemampuan. La iragukenna kemampuan Josia enda. E maka em dalanna iberekenna kesempaten man Josia. Jadi enda pe jadi usihen kang man banta. Kita selaku orang tua i tengah-tengah gerejanta, mari sibereken kesempaten nandangi anak-anakta si nguda, gelah ia banci jadi anak si terpenalem. Bereken keyakinen man bana, tek kita nandangi kemampuan, dia pasti mampu. Tapi harus ka memang lit pendampingen, harus ka nge enda sididik ka ia i bas erkiniteken. Bagem Josia enda. Adi sinende Josia ndai, dia berbeda sekali dengan bapana bage pe nini bulangna. Adi nini bulangna Manase ilakokenna si jahat i adep-adepen Tuhan. Bage pe iterusken bapana, bapana si Amon pe ilakokenna kang si jahat i adep-adepen Tuhan. Tapi Josia ndai jadi raja ia, ikatakenna ndai jenda la iusihna perbahanen bapana ntah pe bulangna. Tapi si iusihna e me kap perbahanen ninina Daud nina. Sitik pe la ia nimpang i bas Dibata nari, ilakokenna kai si ngena ate Dibata. Jadi adi siidah i jenda Josia mampu mereformasi kegeluhen kiniteken kalak Juda. Engkai maka ngasup ia mereformasi kiniteken kalak Juda? Enda ilakokenna imulaina i bas dirina nari, dirina lebe ireformasina. E maka disinen i bas 2 Kronika 34, katakenna i je, i bas tahun pewaluhken, ia mulai nembah Dibata nina, berarti ia lebe ireformasina kinitekenna. Adi bapana nembah man gana-gana Baal, dewi-dewi Asera, tapi ia nembah man Dibata. E maka kenca i bas dirina nari, e maka iruntuhkenna kerina si idah i jenda dewi-dewi Asera, bage pe batar-batar guna Baal, iruntuhken ras iradaskenna kerina. E maka adi siidah i jenda, Josia enda ngelakoken si ngena kal ate Dibata. Maka ngasup ia ngelakoken enda kerina erkiteken kai? Erkiteken lit kepe je peranan sekalak nande. E me kap ndai ikatakenna nandena si tergelar Yedida. Ia sekalak anak Adijah i kuta Baskot nari. Kepeken pengaruh nandena enda si erbahanca Josia enda bertumbuh jadi kalak si malang ka man Tuhan. Janah adi siidah memang, kerna Yedida enda labo kal signifikan ituriken i bas Pustaka Si Badia. Narasi kerna ia, kai si ilakokenna, uga kerna kegeluhenna, la lit ituriken. Hanya sedikit, hanya gelar nandena Yedida e ngenca iturikenna i bas pustaka. Tapi amin bage gia, banci siidah buah perananna i bas kegeluhen ras kepemimpinen Josia. Jadi labo melala kal ituriken kerna peranan Yedida, tapi uga buahna em buen si ituriken. Jadi arapenta pe kepeken kita sekalak nande, uga kita mereken pengaruh nandangi anakta i bas pertumbuhen kinitekenna, teridah ka nge kari uga kegeluhen anakta e. Maka enda me iajuk i bas wari si sendah man banta. Amin pe adi siidah ndai bapana labo ngelakoken si mehuli, ilakokenna si jahat i adep-adepen Dibata, labo maka e erbahanca tertutup ka kemungkinen anak-anakta erbahan si mehuli. Buktina Josia bapana jahat, tapi ia banci jadi kalak si mehuli. Adi bapana la terpenalem mbabai bangsa Juda ernalem man Dibata, tapi Josia terpenalem kal ia mbabai bangsa e ernalem man Dibata. Erkiteken kai? Nandena ndai ngasup mbereken pengaruh kiniteken si luar biasa nandangi Josia. E maka kita pe i tengah-tengah lingkungen si la mehuli paksa genduari enda, ola kita patah semangat. Mari bereken tetap pengaruh si mehuli nandangi anak-anakta. Bereken kesempaten, bereken kepercayaan. Ola ragu-ragu kita nandangi kemampuanna. Gelah alu bage ia banci bertumbuh dan berkembang. Motivasi ia i bas kemampuan si lit i bas ia e, ola kami sipatahken. Pagati kehadirenta, anak-anakta melala kari atena si bahanna, mis ka sipatahken. Tapi i bas wari si sendah uga kita mbereken pengaruh ras motivasi si mehuli nandangi anak-anakta, gelah anak-anakta banci jadi anak si terpenalem. Buktina, bas umur si 8 tahun, Josia ngasup ngerajai Juda. Jadi, anak-anakta si genduari mari bereken kemampuan. Percayaken kemampuan e, janah motivasi ia, bereken kesempatan. Engkai maka anakta rusur la terpenalem? Erkiteken la sibere kesempatan dari hal kecil saja. Anakta si galang la terpenalem nyuci piring erkiteken kai? Kitik-kitikna pe la sibere kesempatan man bana. Engkai ia la keribatna bersih ateta. Ndigan ia terpenalem adi labo sibenaken genduari nari. E maka, adi la bersih, ulihi kam bage gelah banci berkualitas. E maka kuakap, engkai maka banci terpenalem adi bereken kesempatan. Maka siberekenlah kesempatan nandangi anak-anakta, gelah banci ka ia terpenalem. Gua gelah anak si terpenalem i bas dahin Dibata, adi sibabai anakta ernalem man Dibata. Lang adi ia pe labo ernalem man Dibata, uga ka ning terpenalem i bas dahin Dibata. Josia ndai ernalem ia man Dibata, e maka terpenalem ia menumpas kerina gana-gana, batar-batar persembahen man gana-gana dewi-dewi Asera. Terpenalem ia guna menumpassa. Tek kita pe adi anakta si didik ernalem man Dibata, terpenalem kang ia i bas dahin Dibata. Terpenalem ia menumpas kerina gana-gana, gana-gana si genduari kai kin akapndu, penakit sosial, narkoba, pergaulan bebas. Terpenalem ia menumpassa. Amin pe generasi sebelumna teriket ku bassa, si Josia la ia teriket. E maka banci kataken, ia labo terpengaruh ngenca menumpas pe. E maka anak-anakta pe ola kita mbiar lingkungan si genduari itu begitu luar biasana kejahatan sosial. Tapi adi anakta sibabai ernalem man Dibata, yakin ras percaya kita terpenalem kang ia menumpas kerina gana-gana e. Josia ndai ngasup mereformasi kehidupan kiniteken kerina kalak Juda. Bahkan wilayahnya jauh lebih besar dari kerajaan Juda. Ngasup ia, engkai? Erkiteken terpenalem. E maka mari kita pe nandangi anak-anakta si nguda, sebab tahun enda tahun generasi muda menjadi berkat. Uga dage kita mereken pengaruh si mehuli nandangi anak-anakta, mereken kiniteken pebelin-belin ia i bas kiniteken, penandai kerna Tuhan, alu bage kari banci anak-anakta enda pe tuhu-tuhu bertumbuh bagi si ngena ate Tuhan, la ia nimpang nina ndai. Amin pe melala dalan nimpang, tapi la ia nimpang. Bage me Josia enda. Jadi i bas umurna si nguda enda, si megati iakap kalak rentan denga terpengaruh ku bas kegeluhen sosial si la mehuli, tapi buktina Josia banci tetap bertahan dalam hal yang baik. La ia nimpang ku kaus ntah ku kemuhen. Tetap ia erdalan i bas dalan Tuhan. Pengendesenna man Tuhan, la lit akapna riahen ras jilen keputusen erpalasken Dibata ngenca, asangken keputusen-keputusen erpalasken si deban. Me bage ka me perlu sididik anak-anakta. Sebab megati, i anak-anak si genduari kurang keaktifenna i bas gereja nina i bas bahan PAT enda, erkiteken kai? Kita pe masalah kiniteken enda megati siakap enggo masalah kesekian. Buen waktu anak-anakta sibimbing, sididik ia bukan persoalan imannya, tapi hanya persoalan intelektualitasna. E maka meganjang kal intelektualitasna, meganjang kal pendidikenna, tapi kurang i bas kinitekenna. Justru intelektualna ndai kang kari mendiriken gana-gana e, pemujaan dewi-dewi Asera ndai, artina enggo ka pemeteh e jadi dibatana. Tapi e la maba kemalemen ate ras la maba kiniulin. E maka mari silakoken bagi nande Josia enda ndai. Kita selaku Moria, Moria enda luar biasa i bas mereken pengaruh. Me siidah nge uga Hawa mereken pengaruh nandangi Adam, tapi e labo pengaruh si mehuli. Bage me ia gegehna pengaruh sekalak diberu. Bage kam kita mereken pengaruh nandangi anak-anakta. E maka banci nge labo iteladanina si la mehuli ketika kita mampu memberikan pengaruh yang baik. Buktina Josia la iikutina pengaruh bapana si la mehuli, erkiteken nandena ngasup mereken pengaruh si mehuli. Jadi yakin kita enda pe kerina Moria ngasup nge mereken pengaruh si mehuli nandangi kerina anak-anakta. E maka bereken kesempaten erkiniteken, pebelin-belin anak e i bas kiniteken. Alu bage terpenalem kari ia i bas dahi-dahin Dibata. Dahin-dahin menumpas kerina si la ngena ate Dibata bagi si ilakoken Josia enda. Mereformasi kegeluhen kiniteken. Gelah alu bage malem ateta kerina, buktina kegeluhen kerajaan Juda tupung Josia jadi raja, ma malem kal ate rakyat e kerina. Sejahtera je kegeluhen rakyatna. Jadi kita pe si ibereken ka kesempaten nandangi anakta si nguda, ya yakin kita kiniulin adi anak si nguda enda dekam idealismena, gegehna luar biasa denga kal e. Maka kesempaten e sipakeken min guna mendukung anak-anakta berkarya i bas dahin-dahin Dibata. Adi sinen anak-anak muda si genduari i bas bisnis luar biasa kal kalak enda. Erkiteken kai? Dia punya idealisme, punya kemampuan, inovasi, kreativitas luar biasa. Engkai maka la ka i bas dahin Dibata pe ipergunaken si e? Justru gara-gara ndahiken dahin-dahin bisnis nge, maka anak-anakta enggo urak kehadirenna ku gereja, i bas ndahiken dahin-dahin Dibata. Jadi uga ka kari kemampuan anak-anakta si genduari enda ilakokenna guna ndalanken ras ndahiken si ngena ate Dibata. E maka terpuji Dibata arah si e, ya kalak si deban pe malem atena arah kehadiren anak-anakta si nguda, terlebih-lebih kita pe malem ateta. Maka tidak tertutup kemungkinan Josia masih sangat-sangat muda. E maka kepeken terpendalem enda adi dari sejak dini si iandalken ia. Dari sejak kecil enggo sisuruh ia guna ndahiken. Adi terpendalem ningen e berarti ia mampu untuk melakukan me bage. Jadi uga gelah ia mampu perlu pasti latihan. Bagi kata kami ndai, uga la ningen mampu makan sendiri ningen adi sulangi ningen rusur. Me adi terpendalem kari ia man sekalak ningen adi pediat ia rusur je man tantang e uga pe merimah nge. Melket. Tapi adi rusur ibereken, pasti e erbahanca terpendalem. Bage ka nge i bas dahin-dahin gereja enda. Adi tantang-tantang e uga pe melala nge kesalahan, kekurangan si ibahanna. Tapi lokah e jadi sarana man banta untuk memberhentikan dia untuk melakukan dahin-dahin e. Tapi uga gelah reh ulina me e ka nge si ibahan kita. Jadi, iakap kami man banta kerina Moria. Mari dage sibereken pengaruh si mehuli nandangi anak-anakta, gelah anak-anakta terpenalem kerina i bas kerina hal. Adi anak-anak si nai terpenalem kal, engkai? Sebab bagi kata ndai ibereken orang tua kesempaten. Lenga kin pe sekolah enggo kak ndu isuruh erdakan, tangtang nai matah pediatna, dungna terpenalem bage. E maka anak-anak si nai terpenalem kal nge kerina i bas dahi-dahin. Adi anak-anakta si genduari ban labo sibere kesempaten kita ingin cepat, e maka megati ia la terpenalem, enggo pe SMA man sulangen denga, bajuna pe la tercucisa. Jadi perlu kakap i bas dirina saja lebe terpenalem, e maka enggo kari terpenalem i bas dahin-dahin Dibata. Maka biasaken ia i bas dahiken dahin e, gelah banci terpenalem. Adi siidah pe ndai Josia enda, ia yang bekerja, lang banci. Ena-ena kitik denga kam aku banca nina nandena rusur. La lit siidah bage ituriken, tapi Josia kerina si ngelakokenca, lang banci. Ena-ena lenga kam beluh nak kunda kulakoken. Tapi la bage ibahan nandena Jedida. Berekenna kesempaten ilakokenna i bas kekurangen e. E jem perlu ibereken man bana saran uga gelah reh ulina reh dekahna. Kita pe bage kuakap selaku orang tua, gelah anakta jadi anak si terpenalem. Amin, ras kita ertoto. KataNdu enggo inehken kami, Tuhan, pegegehi pengasup kami makekenca. Gelah selaku nande ngasup kami mbereken pengaruh si mehuli nandangi anak kami, ibereken kami kesempaten ras kepercayan man bana, gelah banci jadi anak si terpenalem i bas ndahiken dahin Dibata, bali ras Josia ndai, amin pe i bas umur si medanak denga, tapi enggo terpenalem i bas ndahiken dahin-dahin si luar biasa. Bage ka min kami selaku orang tua pe, gelah ibereken kami kepercayaan ras kesempaten nandangi anak-anak kami, gelah anak-anak kami pe terpenalem i bas ndahiken dahinNdu. Banci ireformasina kiniteken, itumpasna kerina gana-gana, gelah alu bage malem pe ate kami terpuji gelar Tuhan, kerina pe ndatken kemalemen ate arah kehadirenNa. Enda pengarapen kami bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Sipuji ka Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 289, janah sipersembahken kari persembahenta. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulian. ertoto kita kerna persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Igejapken kami tuhu-tuhu, o Tuhan, keleng ateNdu si la pernah erleka i bas kami nari, si pengasup kami tetap ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ermengkah ate kami arah persembahen si enggo ipepulung kami, alokenndu persembahen kami enda bagi si ngena akapNdu, pasu-pasundu gerejaNdu terkhusus kategorial Moria i bas makekenca guna mendukung dahin-dahin pelayanen si lit tengah-tengah Moria. Bage pe Tuhan, ertoto kami, nandangi kami kerinana selaku nande, pengasupNdu kami mbereken pengaruh si mehuli nandangi anak-anak kami, nandangi generasi muda kami, gelah pengaruh si ibereken kami e petetap ukur anak-anak kami i bas ernalem erkiniteken ku Kam, alu bage terpenalem ka ia i bas ndahiken dahi-dahin Dibata. Ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami si nguda. Kam si masu-masu ia i bas pertumbuhenna, gelah tuhu-tuhu bertumbuh ia jadi anak si erkemalangen man Tuhan. Mehamat ia man kami orang tuana, i bas pergaulen, i bas lingkungen si genduari melala kal pinakit-pinakit sosial, Kam si masu-masu kerina anak kami gelah la ia terkontaminasi ku bas lingkungen si la mehuli, tapi jadi pengaruh si mehuli ia i bas lingkungen si la mehuli, gelah kehadiren anak-anak kami pe banci jadi terang, jadi sira ku tengah-tengah lingkungenna, kehadirenna mbabai kalak si deban pe erkiniteken nandangi Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi penanganen pandemi enda, si sepaksa enda tingkat kena si terpapar COVID-19 enda semakin meningkat. Kam si erdahin arah kerina tim medis, arah kerina gugus COVID, gelah tuhu-tuhu banci ia ngelakoken si terbaik i bas penanganen COVID-19 enda. Arah vaksinasi si sedang berlangsung pe tetap Tuhan berkarya, gelah arah vaksinasi enda pe banci ka menurun angka si terpapar, banci ka pe pandemi enda lampas berakhir, ilakoken kami kerina aktivitas kami bagi biasana. Ertoto kami nandangi kami kerina masyarakat pe, gelah tuhu-tuhu kami banci mematuhi protokoler kesehatan si enggo itetapken pemerintahan kami, gelah arah dukungen ketaaten masyarakat, banci pandemi enda pe lampas berakhir. Ertoto kami nandangi kerina pendahin-pendahin kami pe tetap jujuri Tuhan. Kai pe pendahin kami idahiken kami alu ernalem man Tuhan. Banci kami jadi pasu-pasu i bas pendahin kami, maler ka pasu-pasu Tuhan arah rejeki si simpar, mejuah-juah ka kami i bas ndahiken dahin kami, ndauh i bas paparen virus COVID-19 enda nari. Bage pe kerina pergumulen kegeluhen kami, i bas ngalaken tantangen keluarga, bage pe i bas kegeluhen sosial kami, Tuhan tetap si mbereken hikmat kepentaren man kami, gelah ngasup kami tetap ngelakoken kai si ngena ate Tuhan i bas kerina tantangen kegeluhen kami, gelah tetap malem pe ate kami. Adi kami i bas pinakiten, dudurken tanNdu si melias, gelah erleka pinakit si ndendeni daging kula kami pe. Amin pe lenga malem secara fisik, tapi pusuh kami ipelimbaruiNdu tep-tep wari, gelah amin pe fisik kami reh lemahna, ukur kami reh mbaruna, em si erbanca malem ate kami. Pinakit la ngasup ngerenggut sukacita kami. E maka tetaplah persadan kami ras Tuhan, gelah megegeh kami i bas ngalaken kerina tantangen kegeluhen. Endam toto pengarapen kami. Reh kami i bas gelar Tuhan Yesus si ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Shalom, mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina.